bar nabuh waktu si habis posong namiom di mana lo mangulo makariro gusto kota doon na di posoran na di lakana asa mangalian di bata mo din nabulon dia kapangidon ni nabulon sa tono dahil senariana ba may lehelo amang pargosin namin tumulo din nabulon Sabar Mbak. Gari jala horas mah dihamuna kasuton namin ang suami doon ang tapakari diri alang sa iso karubi sakti obe mang suku munay masukun nami para kosi tu antara raja yang suku tu nate asa bui merdela na tapakari diri na lahu makari diri orbot tu bubara te gabi mau lihat mah
Jadi matagdanya kita lenong sikop siapa kari kita ya mo amang raja murok kasudot nami terbo bima dikadan yupumi asal jadi dia rumah bangi pasal 손만 정정 손 하동만 어디서 보이는 놈 Thank you.
Amang bona suhud nami. Horbona hari kami. Mga sahat yang sahabat borotan sa guguhit tatangnya. Dohoto, mula sa pagsusuli kita walaman. Maberi tempat tiba. So kung di man napadlan na harus sa lokasyon, Diyos rin tamangga. Unang pasti kasi pa kita yari na pada. Kami tempat. Nadayo pa mang namalo nami, para kausin nami. Ba matong elehet, horban ang sa matugot borotan. Pauli ate Raja Nabi.
Raja Inang sorry pala latang lutong cari di pakona tada tutu korban hari hari ngas di borota dalan kan perdalan na molo petak taule sudi ada batahinon sebelum tempat naro kabapada Kali mamang gabi. nama roi bakodo puta ibagasan ni tari dari lakani horbota inon manang nang meho puta imaga lakasya mamawarna so ni ba sa ngabak pertulong ko kami sa na torok na humaliang na maratubong nilo po ni Dele na tulong di alpino ka punta sa Razabata amang pargo sinami neng manoktor mahami pakarayri isto ko horbo asabi no mo godang sopa tuli bata mula dyan na bulon nakustuhan na harap na aburan ng taon di batara bonana di batara lujong na tumatungan na rehita asabonar naguro hasudan na halunan na maliang na maratubong dito kanya lamanon ba makot na sopa tuli bata mula dyan na bulon
malo nami. Ipangidwa ni pagkarahiri suku horbor-borbongan. Abe kamu sobat tu di bata mala din nabolon. Asay mana marorot na natin na walang nalahin na boro. Malate ma dohoton. Adar so mangiluha ma sa atas kiti sa manang monang. Amang buwan na suot namin ang inang buwan na suot namin. Horbon na harihiri na sinuro mo na ang urubha mo na di ulaw to. Masahat di borotan. Sunero dali na to lumamera ng sa diluluan. Ibaga sa ni tangi mali bata. Pasaut yaka pangiluan tayo no. O pamang ko na suot namin hamuna. Sa lunas ito na toro. Dali na toro dali pinukan ng punta sila sa bata. Asara pa pangaramot to may tahorbo. Sa matuwa mo horbo mo na po na suot. Silubot may iluluan. Para sa kami. Bayan asa atas dito sa manang mona.